2018-jılı sol arxitektura jańaǵı tálim baǵdarınan 12 adam bizlerge nege keldi. Jańaǵı Praktika ma? Praktikaǵa keldi. Praktikaǵa keldi, sóytip. Endi keyin endi ne qıldım? Hámmesi kelip shuwlasıp otıradı. Ol bılay úyreniw ne qılıw joq, telefon shuqılap, birew ne qılıp, bir kúni jańaǵı ne qıldı, birew aytadı deydi, Wi-Fi paroldi aytıp jiberse dep. Sóytip. Balalar endi, biziń balalar aytqan endi, sóytip men ayttım, berman beriń dedim. Hámmesin kabinetime kirgizdim. Sizler nege Wi-Fi parol soradıń sen dedim. Internetke kirip ne qılıp? Sen bul jerge ne ushın keldiń dedim, ne maqsette keldiń dedim. Ya sen májbúrlep qoyıp pa, ya sen májbúriy keldiń be, ya bir zat úyreniwge keldiń be sen? Endi muǵallimler ayttı, barıń dep ayttı, soǵan keldik dedi. Onda biz kete berseń dedim. Kete ber, erteń praktikań pitken waqıtta pechat basıp qol qoyıp beremen dedim. Boldı, ol seniń keregiń joq bul jerde maǵan. Sóytip 12 adamnan eki adam qaldı. Úyrenemen dep. Úyrenemen dep. Ne ushın keldiń dedim da. Hámmesinen birin-birin soradım. Eń keyinde jańa bir Ádil degen bala bar edi, esimde ol. Aǵa, dedi, men bir zat úyreneyin dep keldim, dedi. Úyrenseń, пожалуйста, úyren. Mıyaqta aǵalarıń bar. Jáne bir bala, onıń atı esimde joq, ol bolsa úyrenemen dedi. Boldı. Qalǵanlardıń bárine kete beriń dedim, ruxsat. Ol muǵallim ne qıladı ǵoy deydi, muǵallim ne qılsa kelip atır dep aytaman dedim, kete ber. Ol adamlardı bul jerde uslap otırǵannan paydası joq ta. Qurı májbúriy uslap otırıw paydası joq. Sol balalar praktikaǵa kelmese de, siz pechatın basıp beresiz, просто olar sol waqıtta basqa paydalı jumıs islese de boladı, menińshe. Biraq olarǵa qızıq kerek, menińshe. Sonda. Al, múmkin sonday shıǵar.